5, 4, 3, 2, 1, go! Oke teman-teman, pagi ini saya mau mancingkan hampala di Sungai Code, Yogyakarta. Jadi sungainya itu cukup deras alirannya. Bakal seru ini. Langsung aja kita coba teman-teman ya. Udah nggak sabar nih saya. Udah lama nggak casting hampala. Siapkan dulu. Saya pakai rod casting spinning ya, ultralight 13 lbs. Siapkan dulu peralatannya. Semoga dapat target ya teman-teman. Kita hari ini catch and release. Ini sekarang jam 10 teman-teman. Jadi saya tadi ada sesuatu yang harus dikerjain dulu, jadi nggak bisa pagi. Kalau pagi mungkin lebih potensial. Coba di pinggir-pinggir. Tuh dapat sambaran teman, lihat nggak? Moga-moga di kamera kelihatan ya, cuman kecil. Kelihatan nggak teman-teman nyambernya? Semoga terekam kamera ya. Lempar lagi. Wah, miss lagi. Coba kita dekati dikit ya. Sarangnya di situ teman-teman. Ya sayang. Miss 2 kali teman-teman. Pocel pak. Ya mocel teman-teman. Wah kena, aduh mocel lagi. Seru teman-teman. Kecil-kecil kamu ikannya soalnya. Wah kena, mocel lagi. Moga-moga kelihatan di video teman-teman ya. Nah, oke pak, ngoyak tok nih pak. Ikan kecil-kecil itu lebih ganas teman-teman. Mocel lagi, udah kena tadi. Ya, sayang miss. Coba di atasnya teman-teman. Yes. Kena.
Oke, kena teman-teman. Hehe. Hampala, hambili. Hehe. Nah, ini dia. Oh, perfect hook up. Alit, Pak. Ben gede sih. Oke, Pak. Ini teman-teman, kita rilis ya. Oke. Seru teman-teman. Kena. Berot. Lumayan gede teman-teman. Hook up sempurna. Nah, senangnya soft lure lu gini teman-teman. Senangnya soft lure tuh kita nggak takut nyantol apa namanya, nggak takut nyantol sampah karena single hook. Oke, kita rilis teman-teman. Bismillah. Ya. Oke. Di titik yang sama. Poin 2 teman-teman. Saya senangnya mancing ikan ukuran segitu itu lebih agresif ya. Kita naik dulu teman-teman. Kita coba spot bawahnya lagi ya. Kita pindah spot bawah ya. Sambar teman. Tidak kena teman-teman. Moga-moga terekam ya. Sambar lagi teman-teman. Seru. Kita coba bawahnya dulu. Banyak sambaran teman-teman. Kaget. Misterius teman-teman. Karena ini hooknya gede banget soalnya. Hooknya memang hook besar, jadi untuk hook up-nya sedikit harus. Iya. Putus teman-teman di bawah. Aduh, kasihan dia. Pegang. Wah, udah hook up tadi. Lumayan tadi sambarannya, nyoba di sungai bawahnya tadi teman-teman. Banjir. Tempatnya berbeda. Spot-spotnya berubah.
nyisur aja teman-teman biar seru. Ini terakhir teman-teman, di sini saya pulang ya, nyoba sedapatnya. Kalau dapat ya alhamdulillah, nggak dapat pun udah strike berkali-kali. Landingnya cuma 2. Kayaknya potensi nih sebelah sini. Push, bener kan? Semoga masih mau nyambar. Wah, udah lari dia. Nah, ini juga potensinya. Kena, aduh, ya udah ngek gitu. Ngocel. Oh, remnya udah narik tadi teman-teman. Semoga masih mau nyambar lagi. Seru. Satu, 2 lembaran lagi, 2, 1 lembaran lagi, 3. Wah, disambut malah gergel gitu. Biasa gitu kalau mau pulang terus dia nyambut lagi biar kita penasaran. Nah, udah pulang. Oke teman-teman, terima kasih menyimak video ini. Simak terus channel Mancing Oboe biar semoga mendapatkan hiburan ya. Oke teman-teman, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.